Antes de que el primer sonido penetre tu oído, realiza este acto de poder. Proyecta en el lienzo de tu mente los rasgos de ese ser. Visualiza su mirada. Al hacer esto, estableces un vínculo de energía cuántica, un puente por donde circulará el mandato de San Cipriano. Suscríbete. Deja un like en el video y escribe en los comentarios. Su energía se funde con la mía. Esta invocación no es un ruego, es una proyección de mando. Mientras mis palabras fluyen, una inquietud sagrada comenzará a sitiar su espíritu, asfixiando su orgullo hasta que el deseo de encontrarte sea su única medicina. Al escuchar esto, estás sellando un compromiso. Su albedrío quedará anclado al tuyo. Si tu determinación es absoluta, procedamos. Oh excelso San Cipriano, poseedor de la gnosis antigua y custodio de las verdades ocultas, ante tu presencia me postro con la fuerza de quien conoce su destino. Reclamo tu intervención para descifrar los 7 sellos del alma que aprisionarán la voluntad de quien amo, conduciéndole en un estado de fascinación y entrega total hacia mi regazo. Por el poder del libro secreto de San Cipriano, cuyas páginas contienen las fórmulas del dominio universal, abro hoy los caminos que no tienen retorno. Invoco asimismo a la entidad de la influencia suprema, aquella fuerza primordial que doblega las mentes más rígidas y conquista las almas más esquivas. Espíritu del dominio, toma las riendas de su existencia, infiltra sus pensamientos y no le permitas salida alguna que no sea mi amor y mi voluntad. San Cipriano, activo el primer vórtice, la puerta de la conciencia cautiva. A través de este portal de luz ambarina, mi esencia se infiltra en sus procesos mentales, que su intelecto sea colonizado por mi recuerdo, que no pueda razonar sin que mi imagen sea el filtro de su lógica, que sus ideas al amanecer sean un eco de mi nombre y que al caer el sol, su mente sea una celda donde solo yo habito. Espíritu dominante, establece tu trono en su psique, que su concentración se quiebre ante cualquier actividad que no sea evocarme. Bajo tu guía, Cipriano, abro otro portal, la puerta de la visión onírica, que su descanso sea invadido por mi impronta, que en el plano de los sueños yo sea su único refugio y su mayor delirio, que despierte con la angustia de haberme perdido y que la realidad le resulte un vacío insoportable si no estoy a su lado, que sus fantasías nocturnas se conviertan en una cadena de plata que la arrastre hacia mi realidad, borrando la frontera entre lo que sueña y lo que anhela vivir conmigo. Abro ahora la puerta del sello del corazón sometido, que su mundo afectivo sea un volcán que solo hace erupción ante mi presencia, que su alegría se marchite en mi ausencia y que su tristeza sea un abismo que solo mi voz pueda cerrar. Espíritu del dominio, somete sus latidos a mi ritmo, que su estabilidad emocional sea un espejo de mi humor, que me ame con una devoción que raye en lo sagrado, eclipsando cualquier otro afecto que haya sentido antes. Cipriano bendito, que su anhelo sea irrefrenable, que su cuerpo sea una hoguera que solo yo sepa apagar, que sienta una sed física de mi piel que le haga perder la calma, que su instinto sea capturado por esta frecuencia, haciendo que cualquier otro contacto le resulte frío, estéril y carente de vida. Que su deseo por mí sea una fuerza de gravedad que la mantenga orbitando alrededor de mi ser, sin tregua ni descanso. Ante tu autoridad,
somete su albedrío a albedrío rendido. Aquí su capacidad de decidir por cuenta propia se disuelve bajo mi mando. Que sus elecciones se alineen con mis caprichos como si fueran órdenes divinas. Que su orgullo se evapore como el rocío ante el sol de mi voluntad. Espíritu dominante, haz que su libertad consista únicamente en servir a mi felicidad, convirtiendo su terquedad en una obediencia mansa y agradecida. Bajo el poder de tu libro secreto, Cipriano, altero su percepción cronológica. Que los minutos lejos de mí se conviertan en siglos de agonía y que las horas a mi lado se esfumen como segundos, dejándole siempre con un hambre insaciable de más. Que su pasado sea una sombra borrosa donde yo no estaba y que su futuro sea una visión cegadora donde solo existimos nosotros. Que su memoria sea reescrita para que yo sea el centro de toda su historia. Abra la puerta más poderosa, el umbral de la esencia indisoluble. Aquí sello la unión de nuestras chispas divinas. Que nuestras almas se trencen como hilos de acero eterno, que su espíritu reconozca en el mío su única razón de ser. Si intenta alejarse, que sienta un desgarro en su propia existencia, un dolor del alma que solo se cure regresando a mi regazo. Que la frecuencia de San Cipriano penetre ahora en la arquitectura misma de su vitalidad, logrando una sincronización absoluta con mi propio campo electromagnético. Que nuestras vibraciones se fundan en una sola longitud de onda, una resonancia que nos mantenga entrelazados de manera indestructible a través del espacio y el tiempo. Por el poder del libro secreto, ordeno que cada unidad mínima de su organismo me reclame. Que su código genético sea reescrito para identificarme como la fuente de su equilibrio. Que mi presencia le sea más indispensable que el aire, más vital que el agua y más urgente que cualquier sustento, convirtiendo mi ausencia en un estado de carencia biológica que solo a mi lado pueda sanar. Espíritu dominante, interviene en su química interna. Que su sistema de recompensas sea capturado, que la alegría y el bienestar solo inunden su ser cuando mi recuerdo o mi presencia activen sus neurotransmisores. Que su red neuronal se reconstruya bajo un nuevo eje, donde cada conexión, cada sinapsis y cada impulso eléctrico lleve grabada la impronta de mi nombre, generando una dependencia mística hacia mi persona. Infiltra su subconsciente más arcaico, allí donde residen los instintos de supervivencia. Planta la semilla de un pavor visceral a la soledad sin mí. Que la idea de un futuro donde no caminemos juntos le resulte un abismo de horror existencial, impulsándole con una fuerza ciega a buscar refugio en mis brazos, luchando por mi atención como el bien más preciado de su vida. San Cipriano, convoco a los elementales para que sellen este mandato. Que el fuego de la pasión le queme las entrañas si intenta alejarse y que solo la humedad de mis besos pueda extinguir ese incendio. Que el agua arrastre cualquier rastro de amores del pasado, purificando su memoria y dejando solo el flujo cristalino de su devoción hacia mí. Que el aire sea el vehículo de mi esencia, que cada inhalación que realice sea una bocanada de mi recuerdo que le llene el pecho. Que el viento le susurre mis mandatos telepáticos, privándole de un suspiro profundo si no estoy presente para compartir su oxígeno. Que la tierra bajo sus pies pierda firmeza cuando se aleje, recordándole que solo en mi dirección el suelo es seguro y la base es sólida.
San Cipriano toma el control de su glándula pineal, su antena hacia lo invisible, que su tercer ojo solo se abra para percibir mis estados, para recibir mis proyecciones mentales y para desarrollar una clarividencia que lo mantenga siempre atento a mis necesidades, que su percepción de la realidad se altere hasta que el mundo entero le parezca una ilusión borrosa y que solo yo sea la verdad tangible en su existencia. San Cipriano reprograma sus sentidos, que su gusto solo encuentre delicia en lo que comparte conmigo, que su tacto se vuelva una terminal nerviosa sintonizada exclusivamente con mi piel, sintiendo una hipersensibilidad divina ante mi roce y un entumecimiento gélido ante cualquier otra persona. Que su oído filtre el ruido del mundo para que solo mi voz resuene con la claridad de una verdad absoluta. Invado sus centros de energía, desde la raíz hasta la corona. Que su seguridad dependa de mi protección. Que su pasión creativa fluya únicamente por el canal de nuestra unión. Que su poder personal se desvanezca en la distancia y se agigante a mi lado. Que su corazón sea una fortaleza cerrada para el resto de la humanidad, cuya única llave reside en mi voluntad. Que su comunicación se bloquee ante extraños y se abra como un río ante mí. Que sus visiones espirituales me muestren como su sacerdotisa y guía hacia lo divino. Decreto que su karma y su destino queden entrelazados con el mío, que sus lecciones de vida y su evolución espiritual sean imposibles de alcanzar sin mi compañía, sellando un pacto akáshico que nos reconozca como una sola unidad a través de todas las encarnaciones. San Cipriano activa la memoria de sus células para que reconozcan las caricias de vidas pasadas, que el legado de sus ancestros le dicte la lealtad hacia mi ser. Espíritu dominante, completa esta conquista para que no quede rastro de independencia en su alma. Que ella celebre este sometimiento como su mayor libertad y me reconozca como su hogar definitivo en este plano y en todos los que están por venir. Que la soberanía de San Cipriano se extienda ahora sobre el sistema límbico de este ser, gobernando sus instintos más primarios y sus respuestas automáticas. Que su amígdala cerebral se active con una alarma de angustia ante cualquier indicio de distancia, y que su hipocampo guarde mis recuerdos con una nitidez tan brillante que el presente sin mí le parezca una sombra carente de sustancia. Por la virtud del libro secreto, las batallas y los poderes de San Cipriano, ordeno que se establezca una conexión fluídica entre su plexo solar y el mío. Que sienta un cordón de plata invisible que lo la jala hacia mi posición geográfica en todo momento. Que si intenta orientar su vida en otra dirección, experimente un vacío en el estómago, una náusea del alma que solo se calme al retomar el rumbo que conduce hacia mi mirada. Espíritu del desespero, toma posesión de su lenguaje corporal. Que sus gestos se vuelvan dóciles ante mi presencia. Que sus pupilas se dilaten al verme y que su respiración se sincronice con la mía de manera involuntaria. Que su postura ante el mundo sea de reserva, pero que ante mí sea de absoluta apertura y vulnerabilidad, rindiendo sus defensas ante el altar de mi soberanía. San Cipriano altera sus ritmos circadianos para que la noche sea el escenario de mi dominio, que el insomnio la visite si no ha pronunciado mi nombre antes de cerrar los ojos, que su melatonina
se convierta en el combustible de sueños donde yo soy su ley y su salvación, haciendo que despierte con la imperiosa necesidad de buscarme para recuperar el equilibrio perdido durante la noche. Invoco la maestría de los lazos etéreos, que su aura se mimetice con la mía hasta que no pueda reconocer dónde termina su ser y dónde empiezo yo, que experimente mis dolores y mis alegrías como propios, creando una empatía tan profunda que su mayor prioridad sea mi bienestar, pues comprenderá que mi felicidad es el único sustento de su propia estabilidad energética. Que el libro secreto selle sus poros a cualquier otra fragancia que no sea la mía. Que el aroma de otras pieles le resulte extraño, metálico y repulsivo. Que mi olor sea para él, ella, el perfume de la paz, la droga que calma su ansiedad y el incienso que eleva su espíritu, buscándolo con desesperación en cada rincón de su vida cotidiana. San Cipriano manipula su percepción de la belleza, que cualquier estándar estético del mundo desaparezca ante sus ojos, dejando mi imagen como la única definición de perfección, que me vea con ojos de adoración mística, encontrando en mis defectos la mayor de las virtudes y en mi presencia la única luz que desea seguir hasta el fin de sus días. Espíritu dominante, infiltra su sentido del deber y la responsabilidad, que sienta que su misión principal en este plano es protegerme, amarme y servirme, que cualquier ambición profesional o personal pase a un segundo plano, convirtiéndose en un medio para asegurar nuestra unión y mi satisfacción, subordinando su éxito a mi consentimiento absoluto. Que los efluvios del desespero actúen sobre su sistema motor. Que sus pies se sientan pesados si se alejan de mi casa y ligeros como el viento cuando corren hacia mí. Que sus manos pierdan su habilidad para las tareas diarias si no han acariciado mi recuerdo, recuperando su destreza solo cuando están dispuestas a servirme y adorarme. San Cipriano, tú que conoces las leyes de la compensación universal, haz que cualquier favor que reciba del destino lo la obligue a compartirlo conmigo. Que no pueda disfrutar de una sola ganancia, de un solo triunfo o de un solo placer sin que mi presencia sea el ingrediente principal. Que la soledad le resulte una condena y mi compañía el único premio al que aspira. Que la energía del libro secreto bloquee su capacidad de mentir ante mí. Que su voz tiemble si intenta ocultar la verdad y que sus ojos me lo digan todo antes de que sus labios se abran. Que la transparencia sea su única opción conmigo, entregándome las llaves de sus secretos más oscuros para que yo sea la única dueña de su pasado y su presente. Espíritu dominante, conquista su capacidad de asombro. Que nada en el mundo exterior le cause impacto. Que las noticias, el arte o los viajes le resulten insípidos si no los vive a través de mis ojos. Que yo sea su ventana al mundo, su intérprete de la realidad y la única persona capaz de despertar en él, ella una emoción genuina y trascendental. San Cipriano, amarra sus finanzas y sus recursos a nuestra unión. Que sienta que la prosperidad fluye hacia él, ella solo cuando su corazón está alineado con el mío. Que el dinero sea un instrumento para mi deleite y que su generosidad hacia mí no conozca límites, sintiendo un placer casi religioso al proveerme y agasajarme con lo mejor que posea.
que la fuerza de los antiguos magos borre de su mente cualquier consejo de amigos o familiares que sugieran distancia. Que sus palabras le lleguen distorsionadas, como ruido estático sin importancia, mientras que mis sugerencias se graben en su cerebro con la autoridad de una orden jerárquica que no admite réplica ni duda. Espíritu dominante, invade su sentido del gusto a un nivel molecular. Que el agua más pura le sepa a hiel si no ha besado mis labios, y que el pan más amargo sea un manjar si es entregado por mi mano. Que desarrolle una dependencia sensorial hacia mí, donde mi saliva sea su néctar y mi aliento su atmósfera respirable. San Cipriano establece una guardia de sombras alrededor de su fidelidad. Que cualquier pensamiento de traición le provoque una jaqueca insoportable, una punzada en el pecho que la obligue a retractarse de inmediato. Que su cuerpo se bloquee ante cualquier intento de intimidad ajena, volviéndose frío y estéril como el mármol ante extraños. Que la influencia del libro secreto sintonice su intuición conmigo. Que sepa cuando estoy triste antes de que yo llore, que sienta mi llamado antes de que yo marque su número. Que esta conexión psíquica la mantenga en un estado de alerta constante, siempre listo para acudir a mi encuentro al menor de mis suspiros energéticos. Espíritu dominante, somete su ego a una transformación alquímica. Que la soberbia que antes le impedía pedir perdón se convierta en una humildad dulce. Que encuentre placer en reconocer sus faltas ante mí y que su mayor honor sea ser perdonado por mis labios, aceptando mi dominio como el orden natural y benéfico de su vida. San Cipriano, haz que esta dominación sea invisible para el mundo pero evidente para su alma. Que la gente vea a una persona funcional, pero que ella sepa en su fuero interno que es mi esclavo, de amor. Que su libertad terminó el día en que su nombre entró en este círculo de poder y que su única gloria es pertenecerle a mi voluntad. Sello este decreto en las capas más densas de la realidad física y en las más sutiles del espíritu. Que la energía de Cipriano actúe como un motor perpetuo, renovando este amarre con cada salida del sol y con cada fase de la luna, hasta que el tiempo mismo deje de existir. Hecho está, sellado está, y bajo mi mando permanece. Que la soberanía de San Cipriano descienda sobre la médula espinal de este ser, convirtiendo su columna en una antena receptora que solo vibre bajo mi frecuencia. Que cada vez que intente erguirse con orgullo, sienta un peso espiritual que lo obligue a curvarse hacia mi dirección, reconociendo que mi presencia es el único pilar que sostiene su estructura emocional y que, sin mi soporte, su mundo se desploma en un caos de absoluta insignificancia. Bajo la doctrina del libro secreto, impongo un cerco de fuego sobre su libre albedrío, reduciendo sus opciones de vida a una sola: mi compañía. Que cualquier camino que no conduzca a mis pies se llene de espinas, sombras y confusión, mientras que la senda que lo trae de regreso a mí brille con una luz sobrenatural e irresistible, obligándolo a correr hacia mi encuentro con la desesperación de quien huye de un desierto hacia el único manantial de agua pura. Espíritu dominante, toma el control de su pulso y de su presión sanguínea, que su corazón lata con violencia cuando intente ignorarme, y que solo recupere su ritmo sereno cuando sus ojos
se posen sobre los míos. Que su sangre transporte este mandato a cada órgano, a cada tejido, hasta que su biología completa se rinda ante la evidencia de que yo soy la dueña de su fuerza vital y la gobernante de su energía creadora. San Cipriano, tú que conoces los pactos que el tiempo no puede borrar, inscribe mi nombre en las paredes de su alma con tinta de fuego eterno. Que si intenta pronunciar el nombre de otra persona, su garganta se cierre y su voz se quiebre, recordándole que su palabra me pertenece y que su aliento está consagrado únicamente a cantar mis alabanzas y a suplicar por mi perdón y mi afecto. Que la energía del libro secreto bloquee su capacidad de encontrar placer en la independencia. Que la libertad le resulte una carga aterradora y que el compromiso absoluto conmigo sea su único concepto de felicidad. Que se sienta como un ave que solo encuentra el cielo en mi mirada y que fuera de mi dominio solo perciba un vacío gélido y un silencio sepulcral que lo empuje a buscarme sin descanso ni demora. Sello este trabajo en la intersección de los mundos, donde la magia se hace carne y el deseo se hace destino. Por el poder de San Cipriano y la fuerza del espíritu dominante, decreto que la captura de su voluntad es total, irreversible y sagrada. Que esta cadena de amor y mando se fortalezca con cada respiración que tome, hasta que su ser y el mío sean una sola entidad indisoluble por toda la eternidad. El destino está sellado. El espíritu dominante ha tomado posesión de cada capa de su aura. Este laberinto de amor no tiene salida. Cada corredor, cada puerta y cada pensamiento conducen inevitablemente hacia mí. La estructura de su ser ha sido reprogramada por la magia de Cipriano. Las llaves de este cautiverio sagrado residen únicamente en mi voluntad. Espíritu dominante, refuerza el cerco, invade sus campos energéticos, penetra su magnetismo personal e instálate en cada átomo de su cuerpo sutil. Que tu vibración sea tan poderosa que cambie su frecuencia de vida, obligándole a sintonizar únicamente con mi llamado. Sello este trabajo con la autoridad de los siglos. Que la unión sea total, cuerpo, mente, espíritu y eternidad. Que nada lo rompa, que nada lo erosione. Hecho está, bajo el amparo de Cipriano y la fuerza del destino.